Джон Серге олорор условиятын топсарыйга келинги кенге тихиктях улы барар. Окурдық қайтыстывала дейна қайтшы программа ихінен нехилейне кетат дейне тутталларыгар субсидия күрілер. Белитир боллаққа бұйыл республика үрдінен 600 тыхынча квадратны метрі еннеяқ тұтуы үліға кейріқтях. Итінтен 200 үрдін тыхынча квадратны метрі те кетах чағаны тұтуы болар. Мұныққа бұйылғы сыл аңарғар 11 тыхынча квадратны метрі еннеяқ дейін оғылынна туханнақ программа итінен манытыңе қотул ұстырғы тұтуы материалын тұхыға көмі күрілер. Оны тенге саңа кварталларға отының көйінен, соуынан, ехінен тардыға оңыруға болғанта ұрылар. Инфраструктурына тадарға 195 миллион көрілден тұрар. Оны беге саз атықығын бұғыл халында конкурс оңырымытты бұппыт. Бюджетный кодекс ердебіліне беге өбе қатшыны бардың конкурс бұйтынан беректі ақпет. Оны конкурсы амытты бұппыт. Онна то югус улуста бары кытталлар, югуска куратиме кыттар. Билин үле хорок улустарга уже бүтен тураш, хорок улустарга бара тураш,